Malɛ, malɛ. Malɛ ji̱ Kuɔth. Lɔc kɔn tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ci Kuoth kɔn cuɔp cäŋ ɛn wäl diɔ̱kdiɛn. Jiɛ ŋi̱i̱c kädan kä bokdan, bok Joshua. Dee kɔn Kuoth la̱t ɛ luɔc kɛ ci kɔn ŋi̱i̱cdan thuk, ci kɔn moc kɛ pual pua̱ny, ci kɔn ŋi̱i̱cdan thuk, ci kɔn ben kä cäŋ ɛn wäl diɔ̱kdiɛn kiɛ juɔk ɛn wäl diɔ̱kdiɛn. Ɛ jɛn thuɔ̱k bokdan nɛmɛ, bokdan in gɔaa, bok Joshua mi ci kɔn ŋi̱eec kɛ riet ti gɔw. Cɛ kɔn ŋi̱eec kɛ lɛŋ ti gɔw ɛlɔ̱ŋ. Kä cɛ kɔn com a gɔaa ɛlɔ̱ŋ bok Joshua. Kɛ kui̱ mat ruac i̱ ci kɛn lat kɛn gaat Israel. Amäni ta̱a̱ ɛn dee kɔn mat ruac ŋa̱c kɛ jɛ ɛn täämɛ kiɛ dee kɔn mat ruac jek kɛ jɛ ɛn täämɛ. Kɛ guurdan kɛ lɛŋ tëë ci wä. Kä tha̱a̱nydɛ gua̱a̱mɛ cɛ tha̱a̱ny ɛn ɣöö kuenyɛ ɛn walɛ. Ɛ jɛn tha̱a̱nydɛ. Ɛ jɛn ɛn nyimandun Nyabuɔy James Dɛŋ mi la bä kɛ introduction dan. Bi gaan mani kɔn diaal lɛ kɛn cok tin ci duɔth jɔk lɛ kɛn kɛ wi̱i̱ a lät. Ɛ jɛn tha̱a̱nydɛ canɛ jɛ liŋ ɛn ɣöö kuenyɛ ɛn walɛ. Ban di̱t ɛ wee mi jɛ kɔn ɛ canɛ Kuoth la̱t ɛ luɔc. Ci lo̱c kɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kuäär ca̱ŋ dɔ̱ŋä. Ko cukɛ cuɔp juɔk ɛn wäl diɔ̱kdiɛn. Kan kɛ jɛ mɛt cop ni nɔ ji̱n kuäär malä Kuoth kɔcɛ lɔaac. Cukɛ cuɔp nɛn ti jiɛ ŋi̱i̱c käda gua̱di̱n. Ci nɛy bi lan kɛ la lɛŋ ti̱i̱ni kɔ kä ŋi̱i̱cni kɔ ji̱n. Kuoth dam in gɔaa tɛn kɛɛl kɔ moc kɔ kɛ liɛŋ kɛnɛ päl piny kä pi̱th ni kɛ rɛy lɔcni kɔ. Liak kɛnɛ puɔ̱ny tekɛ ji̱ kä ciöt Yecu raan Nazareth inɔnɔ. Ci lo̱c kɔn tɛth ɛlɔ̱ŋ. Rɛ ciök tit kɔn kɛ wi̱c gua̱a̱mɛ cɛ lar ɣöö kä mi guiy yɛnɛ ɛn ɣöö jiɛk ɣöö bia Kuoth lätdä kä. Kua̱ra min bi yɛn a lätdä kä mɛk ɛn walɛ. Duŋni ɣöö ɛn kɔn ji̱ dhuaarä bi nɛy la̱t ni kuäär ni Kuoth kä. Banɛ jɛ jek ciök tit kɔn kɛ wi̱c. Jɛn bokdan bok Joshua. Ciök 24 bɛth ɛn wäl dhiecdiɛn. Jɛn gua̱a̱th ɔ banɛ jɛ jek thi̱n. Tha̱a̱nydɛ nhial gua̱a̱m gua̱a̱th in can jɛ jek thi̱n ɛn ɣöö cɛ lar ɣöö kuenyɛ ɛn walɛ. Jɛn Joshua jiök gaat Israel ɣöö kuenyɛ ɛn walɛ. Dee kɔn guic ciɛ riet ram ci ŋɔa̱a̱ŋ. Kɛ kui̱c kɛ ɣöö tëë ti guic ɛ ti ci wä nhiam kɛ kui̱ mat ruac ti ci thöl. Kɛ ɣöö ca kuth kɔ̱kiɛn ca kɛ pal ji̱ dum diaal tëë jäl kɛn thi̱n. Ci riet ɛ jɔak ku ben kä ɣöö ca naath ku jiök, ca gaat Israel ku jiök ɣöö kueny kua kuany ɛn walɛ. Kua̱ra min bi yɛn ɛ ku pal kiɛ kua Kuoth ɛn bi yɛn ɛ ku lätdä kä kua jɛ mɛ lar. Kɛ ɣöö ŋäc jɛ ɣöö dee kɛn yi̱k mɛɛk kɛ ɣöö te Kuoth, te kuth gueyni te kɛn thi̱n te cɔal kɛ kuth. Jɛn cɛ ku jiök ɣöö kua mɛɛk ɛn walɛ. Kɛ ɣöö ci bi lɛ te ni yɛn dɛɛr pal yɛn Kuoth Nhial. Kä pal yɛn kuth gueyni duŋ ɣöö kua mɛɛk. Mi ci ma ruac jɛ dan kamdä, kamdan kɛ Kuoth mi cɛ da̱k. Kiɛ cia jɛ tit, cia jɛ guur. Kua̱ra min bi yɛn lätdä kä kua jɛ mɛɛk kä kɛɛl. Dee kɔn guic la riet ram ci ŋɔa̱a̱ŋ cɛ kɛ jiök ɣöö kua mɛɛk ɛn walɛ kiɛ kua̱ra min bi yɛn lätdä kä mɛɛk ɛn walɛ. Ɛ kɛn kɛn ɛn luɔc cɛ cu lar ɣöö ɣän kɔn ji̱ dhuaar bi nɛy län kuäärä Kuoth kä kä yɛn ɛ Kuoth ɛ diɛn bia lätdä kä mɔ kiɛ Kuoth ɛ mi̱eth bia pal ɔ. Mɔ kɔn ɛ jɛ kä Joshua kä jɛn ciök ɛn wäl dhiecdiɛn. Mɛn ŋi̱i̱cdan ɛ ci duɔth nhiam kä ciök ɛn wäl rɛwdiɛn ɛ ci kɔn ɛ jek cäŋ ɛ ɣöö ca yi̱k ca tɛth kä cu kɛn ɛ lar ci yi̱k Kuɔth. Ci yi̱k kuth ni baar ɛ yi̱k Kuɔth Nhial mi bi nɛy kuäärä Kuɔth Nhial bi nɛy ɛ pal thi̱n. Mɛni ɛn tɛmɛ bä kä jɛn ciök ɛn wäl dhiecdiɛn ci kɛn ɛ lar a gɔɔbɛ. Kɔn ci nɛy Kuoth dee pa̱r wec Kuoth ɛ cikɔ ka̱m raar kä Egypt. Dup diaal ɛ ci nɛy ja̱l thi̱n ɛ bec. Mëë cukɛ nööŋ rɛy muɔ̱ɔ̱n ɛn gɔaa ci nɛy dee mat pa̱r wec. Ci kɛn Joshua luɔc inɔnɔ. Kä ji̱n guici jɛ di̱n tɛmɛ. Mi kua thiec ni ji̱ nɔ iɛ Kuoth ɛn mi̱th bi palɔ kiɛ ɛ Kuoth ɛn mi̱th bi lätdä kä mɔ. Deri jɛ luɔc ji̱ di. Can mi duɔ̱k kä paragraph ɛn nhiamdiɛn. Ɛ thiec ɛn ɛmɔ, thiec ɛmɔ ca thiec gaat Israel kä mɛn kɔn bä thiec kɛ kɔn kɛ jɛ ɛn tɛmɛ. Kɛ ɣöö te kɔn kɛ mik. Kä te kɔn kɛ ma ruac mi go̱o̱r Kuoth ɛn ɣöö ci ma dee da̱k. Kä ci dɔ̱mandan ni Joshua lat, cɛ lat gaat Israel ɛn ɣöö ama ruac ɛn te kam nath kɛ Kuoth cɛ go̱o̱r ɣöö dee da̱k kä cɛ go̱o̱r dee Kuoth dɔ̱diɛn dee yi̱k pal. Dee kɔn guic ɛ tämɛ. Pal kɔn kuth kɔ̱kiɛn kiɛ ci kɔn kuth kɔ̱kiɛn ci kɔn kɛ pal. Thiec rɔɔdu ɣöö lätdi ni kuääri Kuoth kä. Dee riet mi cɛ kɛ riet ca thiec gaat Israel ɛ Joshua dee riet loc ɣöö a gɔɔpä. Ku rɔɔdu mi thiec kɛ jɛ canɛ wä kä paragraph. Kä jɛn ciökɛ jɔak ɛmɛ Joshua cuɛ la mi lot ni ɣöö nyak ruac, guk ruac kɛ mat. Cuɛ ma ruac cuɛ nyɔk kɛ mi latdɛ jɛ duŋni ɣöö ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Lat bo̱o̱th ji̱ Israel ɛ mëë ci dɔ̱ŋ. Cäŋ ni mɔ ciɛ guk ruac puɔ̱nydɛ mɔ duŋdɛ ɣöö ɛ lɛɛr kɛ luɔc gukä ruac. Ɛ lɛɛr kɛ luɔc gukä mat ruac thi̱n. Ɛn ciök ɛmɛ te rɛydɛ kɛ nyin ruaacni malä ji̱ kuec kɛnyɛ ca̱ŋ tin thia̱k. Riet in nhiam mi la min te rɛy gukä ruac. Ɛ te ram min di̱i̱t, min di̱i̱t guethdɛ. Ɛ la ram min tuɔɔk ɣöö ba ruac, ba ruac lat kiɛ ba ruac ma ruac nyɔk kɛ luɔc thi̱n. Ɛ jɔc rɛwdɛ ruac kɛ ta̱a̱ ëë tuɔɔk kɛ jɛ. Min nyuuth ni maar in bi te kam ram min di̱i̱t guethdɛ kɛnɛ ram min parɔ. Ala ram min te kɛ ma ruac min di̱i̱t guethdɛ kɛnɛ ram min parɔɔdɛ kɔɔr, ala ram min te gek kɛ gölä. Dee kɔn liŋ din te ram mi parɔɔdɛ cärɛ mi cɛ te kä ma ruac. Ram mi di̱i̱t guethdɛ ɛ jɛn kuäär mat ruac pa̱ny ala kuääran kiɛ kuothdan. Duŋni ɣöö tëëkɛ ram mi parɔɔdɛ mi guic ɣöö ɛŋu lɛr rɔɔdɛ ɛn gua̱a̱mɔni. Diɔ̱ɔ̱diɛn ram mi te rɛydɛ, ram mi te rɛy gukä tin thiec ram min parɔ. Min thiec rɔ kɛ ram min parɔ ɛn ɣöö bɛ ram min di̱i̱t guethdɛ luɔ̱th kiɛ kɛ tɛth lɔaac. Ŋuandiɛn puth kɛ ɣöö ci rɔ lua̱r ram, ci rɔ lua̱r raan kɛnɛ läämni kiɛ töli kiɛ guk ruac. Ɛ wa puth, puth in dee ti jek mi ci ma ruac, mi ci jɛ tit kiɛ mi ci jɛ tit ma ruac in ca lat mi ti mi jɛ ɛ wa ti kɛ puth ti bi jek. Kä mi ci jɛn inɔ kɛn i̱ ma ruac ɛ kɛn i̱ tim kiɛ kɛn i̱ tit ɛ wa ti kɛ läämni ti bi jek. Tölu kɛ guŋ mat ruac ɛ wa bi läämni bikɛ jek. Ɛ jɛn riet ɛ la̱r kɛ kɔn puth tin bi jek kɛ tiɛn mat ruac kɛnɛ läämni tin bi jek kɛ töl mat ruac. Dhiecdiɛn guec kɛ ɣöö ram min ci rɔ par. Mi guic ni ram guac, guac ɛ la guac, ɛ guac ji̱ Kuɔth. Guac kɛ ram min ci rɔɔdɛ par. Mi ci guac kɛ ma ruac kɛ ram min ci rɔɔdɛ par kɔ ram min di̱i̱t. Mi ci guac kɛ jɛ ɛ wa bɛ ji̱ nööŋ lam. Mi ci guac kɛ ram min tiɛɛn mat ruac. Cɛ ɣöö mi ci guac yɛn ɛ kuääru ni Joshua ɛn bo̱o̱th gaat Israel mi ci guac kɛ jɛ. Ci guac bä kɛ puɔ̱ny Kuɔth mi ci guac kɛ riet tëë lat kɛ ji̱ ɛ Joshua. Kurɛ kɛp ram mi la bo̱o̱th dumä nhiam mi ci guac kɛ jɛ. Cɛ rɛ mi ci ma ruac ci jɛ töl. Ba kɛ liɛn. Guec warɛgakä min ca gɔ̱r kɛ kuendɛ kɛ gua̱a̱th in ŋuɔ̱t nhiamɔ. Guec warɛgakä min ca gɔ̱r kiɛ kuendɛ kɛ gua̱a̱th in ŋuɔ̱t nhiamɔ. Bi warɛgakni tin ca gɔ̱r nhiam bikɛ kuɛn kɛ ɣöö bi tin te rɛydiɛn bikɛ jek. Bi ma ruac biɛ jek ta̱a̱n ca lat kɛ jɛ. Bikɛ yi guic kɛn tëë diaal ca lat kɛ ma ruac bikɛ guic. Bärɔwdiɛn ɛ ya̱c kɛ läth gukä ruac lät. Bärɔwdiɛn Bi rɔ yi̱k yac. Kɛ ɣöö ɛn ma ruac ɛmɔ ɛ ɣöö biɛ la̱th lät di. Ɛn paragraph ɛmɛ ruacɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Gua̱c kɛ ram min ci rɔɔdɛ par kɛ guuk mat ruac. Kɛ ram min gueth in di̱i̱t guethdɛ. Mɛn tekɛ guuk mat ruac. Ti diaal a ti a wa gɔaa ɣöö di kɛ la̱th lät. Kä jɛn bokdan bok Jacua mɛ mɛn ci thuɔ̱k ɛ tɛmɛ. Ɛ ɣöö banɛ ma ruac banɛ jɛ la̱th lät. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛ te kɔn thi̱nɛ. Ti̱ti̱ cikɛ lɛɛŋ kä kɔn ti ci kɔn go̱r ɣöö bi kɔn la̱th lät. Go̱r kɔn la̱th diɛn lät. Wa Jacua kä paragraph rɛwdɛ. Jacua ci tëkdɛ thia̱k kɛ guut. Kä thilɛ ram mi jɔc mi bi gua̱a̱dɛ guäl. A wa Jacua tëkdɛ jɛ thia̱k kɛ guut kɛ jɛn gua̱a̱th ëëdan. Duŋni ɣöö thilɛ ram mi ca car kiɛ mi ca jek rɛy gaan Ithɛrɛl. Mi dee kuany gua̱a̱thdɛ mi dee gaat Ithɛrɛl nyɔk mi ŋi̱i̱cɛ kɛ nyɔk kiɛ mi dee kɛ bo̱th nyɔk. Ɛn luɔc guuk kɛ ruac thi̱n ɛmɛ. Ji̱ Ithɛrɛl ruecdiɛn ɛ jɛn Jehova kiɛ jɛn Yahweh puɔ̱nydɛ. Ɛn gaat Ithɛrɛl ɛ wa kɛn thilɛ kɛ ruec dɔ̱diɛn mi dee gua̱a̱th Jacua guäl kä Jacua jɛn ɛn cɛ thia̱k kɛ dɔŋ kiɛ ci gua̱a̱thdɛ cɛ thia̱k kɛ thuɔ̱k. Duŋni ɣöö ruecdiɛn ɛ jɛn Yahweh puɔ̱nydɛ. Kɛnɛ ɣöö mi wëë wä ŋot luth kɛn jɛ. Bi ga̱ŋdiɛn kɛ jɛ bɛ dhil te thi̱n. Ji̱ Ithɛrɛl ci kɛn ruëëc mi la raan go̱r. Amen. Gaat Ithɛrɛl ci kɛn ruëëc mi la raan go̱r. Kɛ däkdiɛn piny kɛ Jacua kiɛ koc Jacua ci ni̱n kɛ thia̱k koc a ram ci dɔŋ. Ɛ la ruecdiɛn ca dee mɛt jek ɛ la raan mi dee kuany ɛ la raan mi dee a ruecdiɛn. Kɛ ɣöö kɛn te kɛn kɛ ɣöö kɛn kɛ do̱r mi te piny ruicä. Te kɛn piny ruicä Kuɔth kɛ ɣöö mi ti piny raan te kɛn piny ruicä Kuɔth. Bi kɛn dhil ti̱i̱t ɛn ɣöö ram min bi a ruecdiɛn ɛ kuäär ni Kuɔth kärɔa. Gaat Ithɛrɛl te kɛn piny ruecä kua̱r ni Kuoth. Kɛn wa̱a̱ dee kɛn yi̱k tit kiɛ bi kɛn yi̱k tit ɛn ɣöö kɛn thilɛ kɛ kuäär dɔ̱diɛn mi ba nyɔk kɛ kuany mi ce̱tkɛ Jacua. Ala kɛn ram mi lot rɔɔdɛ kɛ kɛ mi te kɛn pinydɛ ɛ jɛn kuäär ni Jehova kiɛ jɛn Kuoth Nhial. Ɛ jɛn ram mi lot rɔɔdɛ kɛ gaat Ithɛrɛl. Kɛ ɣöö dee kɛn a pal kiɛ jɛ la Kuɔthdiɛn ɔ, ɛ jɛ la kuääriɛn ɔ, ɛ jɛn dee a bo̱thdiɛn ɔ. Thilɛ ram mi dɔ̱diɛn mi dee te pinydiɛn mi dee rɔ lot kɛ kɛ. Kɛ ɣöö kɛn thilɛ ma ruac dɔ̱diɛn gölä mi dee Jacua la̱t kɛ gölä mi dee ta̱a̱ ɛn ci kɛn cieŋ kɛɛl kɛ jɛ mi dee a bɛl. Ram mi lot rɔɔdɛ kɛ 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 jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛ Jacua. Kä kɔn nɛy tin ku riɛɛt ɛ ti lɛ liŋ. Ɛn täämɛ gua̱a̱th ɛ te kɔn thi̱n ɛ ŋa la bo̱o̱thdan ɔ? Ɛ ŋa bo̱o̱th kɔn rɛy muɔ̱ɔ̱n ɛn gɔaa banɛ wä thi̱n ɔ? Kiɛ ɛ ŋa ci kɔn ciööl kä ma ruac ɛmɛ? Kɛ ɣöö kɔn te kɔn piny mat ruac te kɔn piny Kua̱ran ni Yecu Kritho. Ɛ jɛn liep kɔn bändɛ. Liep kɔn tëë diaal tin ca wä rialikä kɛ kui̱dan. Ɛ jɛn bo̱o̱thdan in gɔaa. Ɛ jɛn Kuothdan in gɔaa. Ɛ jɛn Kuoth ɛ ro̱ŋ kɛ ɣöö dee kɔn ɛ puany. Ɛ jɛn Kuoth ɛ ro̱ŋ kɛ liak. Ɛ jɛn Kuoth ɛ ro̱ŋ kɛ lɛr tɛth luaac. Ɛ jɛn Kuoth ɛ ro̱ŋ kɛ luth kɛ puɔ̱ny. Dee kɔn lar a liak a tekɛ ciötdɛ mi dɔ̱raar. Kɛ ɣöö ɛ jɛn ram ɛ ro̱ŋ mua̱a̱l diaal kɛ ɣöö bikɛ rɔ yi̱k guɔ̱ŋ nhiamdɛ. Ɛ jɛn ram ɛ ro̱ŋ kɛ ɣöö dee liak. Ɛ jɛn ram ɛ ro̱ŋ kɛ puɔ̱ny kɛ luth kɛ la tɛth luaac. Kɛ kui̱c ɛmɔ dee kɔn wee a liak a tekɛ kuäär ni Kuoth. Rɛy ŋi̱i̱cädan ɛmɛ ci ŋi̱i̱cdan cɛ thuɔ̱k, ci introduction dan cɛ thuɔ̱k. Bi gaan mani kɔn tin gɔw ti la riet diaal tin gɔw a lat. Bi kɛn kɛ ben mathin. Cäŋ ka rɔɔdä rialikä ci wi̱dan tek kä rik tin ci kɔn jek kiɛ kä ti li̱ŋ kɔn kɛ rɛy wecdan. Ci kɔn pua̱ny kɔn bɛc ɛlɔ̱ŋ duŋni ɣöö kuäär ni Kuoth Nhial. Cɛ lar ɣöö thilɛ gua̱a̱th mi ca dee pal thi̱n kiɛ lat ŋi̱i̱cdan ɛmɛ ɣöö rɛy riŋni diaal ɛn jek kɔn. Bi kɔn i̱ cuɔ̱ŋ kɛɛl ɛ Kuäär ni Yecu kiɛ kɛ Kuoth. Kuoth ala Kuoth Nhial ɛn Kuothdan ɛn gɔaa kɛ kui̱c ɛmɔ cäŋ cä ruac ɛ bär. Lɔcdun kɔckɛ nhɔakä jɛ ɛlɔ̱ŋ ɣöö mi lua̱ŋ rɔ kɛ ɣöö dee riet ti gɔw lat. Dee kɛ lat duŋni ɣöö kɛ kui̱ kɔcä lɔaac Kuɔth bɛ tin diaal ɛn gɔw bɛ kɛ wä mat yɛ. Bɛ tin ci rɔɔdiɛ lot tin cä mat thi̱n bɛ kɛ wä woc. Can jɛ la̱t ɛ lɔaac. Ci lo̱ckɛ tɛth Kuäär ca̱ŋ lɔ̱ŋä Kuoth nhial min gɔaa kɛ ɣöö ci ti tɔɔdɛ ti. Cikɛ jakä liŋ nɛy kɛ. Thilɛ thok mi gɔaa kä thilɛ ruac mi gɔaa mi dee lat mi dee wä lɔc nɛɛni kɛ duŋni ɣöö ji̱n pi̱i̱th. Ala kuay ka pi̱i̱th. Bɛ lo̱c nɛɛni kɛ wac. Gua̱di̱n bi te tɔɔt ti bi kɔ piɛth rɛy lo̱cni nɛɛni ku kɛ kui̱c ɛmɔ. Dee nɛy lar a liak a tekɛ ji̱ ji̱n Kuothdan min gɔaa. Kɛ ɣöö cikɛ cuɔ̱m ni̱n ti ka̱n kɛ mat cop liak kɛn puɔ̱ny tekɛ ji̱ kä ciöt Yecu raan Nazareth. Inɔnɔ.